zominor mazé Tedres Mokbagi e hoóde íbar nathokor címa nái. Tedres Mokbagi e zulumor hód nái. Ruáingga koumor ocánti din bodin bari zargói. Ruáingga koumolla honóggua dec bidecóttu mati uçíbolla manúic nái. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Keén asó mottoman viewers ókkol? Acá gorómor onora ze durot asó hé durot bála asó bóli. Alhamdulillah, muiyó bála asóm onorár dua borhote. Aijjar din tarík óilde 8 tarík Januari 2025. Aijja onorár muntu kessú Ruáingga koumor hóbor loiyóre házir óiyom. Acá gorómor onora fottí ezzone bidiyó bire cúruttu lóti céc foijjonto saiban, ar saiyóre bidiyó share goittí noforaiban. Fottí eggúa Ruáingga bái ar bóinaindóre onora saibólla moka gorí diban. Tóile añára sai, zibá néki Arkanor zominor mazé Tedres Mokbagi e asé, ibáye ehón nathok cúru gorí diyé. Onorár muntu kessú dase aññí pikcár ókkol cóu goijjúm, pikcár iín sailé onora buzít faribán. Añára fura dhithéil ore saiyúm, hondillattu hondilla ódde hénan. Ehón dase Tedres Mokbagi e dase becá-becí zulúm gorédde hénan dase duniya gura sórai giyé dé yiánolla bóliyoré duniyar pecarottú de ar kobbá kula somáttu basibólla bóli ar Ruáingga koumor bútottu yó kessú kessú Ruáingga koumor nozoriyattú basibólla bóliyoré kessú nathokore cúru gorí diyé. Zennán néki Aikkafor mazé Poktok cóor asé, Arkan Fiyanir mazé Poktok cóor asé, Poktok cóoror fosím dhákottú asé ze Ruáinggar ziín néki IDP kemp asé, IDP kempor mazé ere kessú Mokbagi ókkolore, Ruáingga koum ókkolore héndilla ziín néki IDP kempot asé, hítarare modot gorór bóli hoiyóre, kessú asé moloi ókkol loi ar kessú manúic ókkol loi dolaiyóre sóbi maijjé héndilla dahá zar, héndilla adda asé, manúic híinore soil der bóli hoiyóre, kessú soilor boská ókkol loi hañdot loi dahá zar de, hañdot loiyóre futú maijjé héndilla dahá zar. Adda asé ítara hoódde ziín néki IDP kempor mazé musolman ókkol asé, hítarare 500 foijjonto maincóre ar 140 femili foijjonto añára Januari 6 tarikor mazé Aikkafor ziyán néki Poktok IDP kemp asé, yiánor mazé kessú háiballa bóliyoré soil fat ókkol diyé bóli hoiyóre, zibá néki Mokbagir torfóttu HDCO guruf asé, híbaye, zibá néki RFA midiya asé, híbare hoiyé bóli hoiyóre RFA niusor mazé likké dé héttu zana giyé. Iín dase sára duniya gura ítara ekkán futúre sáfela gorér héndilla social midiyar mazé upload gorér dé, kiyólla hoilé sailé, iín dase duniyar pecarottú basibólla bóliyoré, duniya hoóde hénnan dase ki nái, gúm nái, duniya dase tham ói giyói. Ehón asé, hénnan asé teknolojir zomana ar dijital zomana. Mokbagiye zeto saibó sóggoi, honódin duniyare fonná forai faribó dé, hénnan dahá no zar. Facebook, Twitter, Instagram ore follow goró, YouTube ore subscribe goró, like, comment, share goríyore manúic foijjonto añárar video foóñsite modot goró. Añárar studio fúañti etukkún foijjonto táikko de yíanolla onoré tehdilor sáte cúkuriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.